Kgaogelo ya morena wa rena Jesu Kriste le lerato la Modimo le go kopana le moya wa mokgethwa a di be le rena ka moka. A re ithuteng ka lentswe la Modimo le le kwadilweng pukung ya Dipisalmo 124 verse 1 go fitlha ka verse ya 8. Setlhogo sa yona se re a go bakwe mogolodi wa Iseraele. Sefela sa go ya tempeleng sa ga Dafita. Fa e ka bo e ne e se morena yo a neng a re emela, a Iseraele a re yalo. Fa e ka bo e ne e se morena yo a neng a re emela, jale fa batho ba re tsogela, foo ba ka bo ba re meditse re sa phela. Jale fa ka ba re tukela bogale, foo noka e ka bo e re gogotse, metsi a ka bo a re bitile, foo metsi a gogomogileng a ka bo a re khurumeditswe. A go bakwe morena yo a sa re tlogelelang go garolwa ke meno a bona. Mewa ya rona e falotse jaaka nonyane mo moutlwaneng wa mothaisi, mogala o kgaogile mme rona re falotse. Thuso ya rona e mo leineng la morena, modiri wa legodimo le lefatshe. Papa, ka lebitso le maatla la morena Jesu, morena Modimo a ka le moso wa letsatsi le sa tswile lentswe la hao a le age bana ba hao, a le re busetse mannong a hlomameng a wena o kile wa re tlhola ho ona lebitsong le letle la Kriste Jesu, amen. Bakauleng ba ka moreneng re bona sefela sa Dafita sa go ya tempeleng. Dafita o bolela mantswe ke ya a bolela le Israele, kana Israele ke rena. A re bakeng morena yo ka magodimong, ka gonne ge nkabe se ka ena dira tsa rona di kabe di re meditse. Bana ba itshomoreneng ntwa e bolotse, ngwaga o fetile wa 2024 o ne o le bogale gotlhe mo lefatsheng. Le kereke ya etsho ya bobedi le yona kile ya nyaka go wela ke leru, empa Modimo a re falodisa yaka a falodisitse nonyane mo seraing sa mothaisi. Ke nako e kereke ya borena ya bobedi tshwantse o pele di haleluya e re morena se tlile se tsuatsue sa foka marara e mareme ka maoto. Re ne re ka se khone ge a ka ba sena le rena. Ngwaga o fetileng go ne go na le nako mo ke neng ke iphitlhela ke opela sefela ke re morena ke tshepetse wena o le nosi. Pele hao he ke fitlha morena Modimo aka o ske wa nteleka gonne ke tshepetse wena, ke itse gore ke wena setshabelo saka. Ba ka o lemo ba ka moreneng ba Kriste ba sentsang re tsa di Bible re a tempeleng, a re se ra fetoga mmutlwa mebeleng ya bana ba morena. A re fetogeng tatso ya tswine ya mammepe malemeng a bona. Ntlo ya morena matsatsi a ka jeno a e sana ope, ka gore bana ba Modimo re tsogelane kgatlhanong, re jana ka meno le he Modimo a kile a bua le rena a re tlhokomelang ge ntse le jana yana le seke la fetsana, re tsweletse re ya jana. Paulo ha a fitlha mo nako e tshwana le e a re ke kgona tsotlhe ka morena ya mmatlafatsang. Ke nako bana ba itshomoreneng gore re boele back to basics. Re lekile tsotlhe tse re nang le tsona, dithuto tse ke le ra rutwa ka tsona a ja di re direla selo. Re lekile matlhale a ra kry-ileng a lefatshe ha re direla selo. Empa Dafita ka jeno o re sefela sa go ya tempeleng ke he re ka itse gore jwale ka nonyane re falotse serai sa mothaisi tlase ha diphuka tsa morena ya phelang. Thuso ya rona e mo matsogong a hae. Ke ka moo le ka jeno ke ema ke sa swabe, ke emisa matsogo ke re morena ya rona wa halalela ha ayo ya tshwanang le yena. Ba re monna o kile tsamaya le morwa wa hae ba le mo leetong, morwa a botsa monna potso e thata a re rra o bua ka Modimo wa hao o bogolo bo bokae. Monna a tsena sepitleng a sa itse ra ka reng, moya o galalelang a motla matshidiso ya re a lelala ko godimo a utlwa sefofane se duma, a ra morwa a re leba ko godimo kwa sefofane sela se se kae, a re yo se sennyane bile se gaiswa le ke nonyane. Ka yona nako e monna a nanoga a tseya morwawe ba ya ko boemela fofane ya fitlha ko a re yaanong se se kae, a re ra se setona. A re le mo Modimo go ntse fela bjale morwaka. Ge go bana le sekgala magareng ga gago le Modimo o a ngotlega, ge o tla gaufi le yena o a gola. Yaanong e ke nako ba Kriste ba sentsane ba ipitsa ka leina la morena re khubame ka mangole, re gopole tsotlhe Modimo ya rena ke Modimo ya sa robaleng.
o teng ka dinako tsotlhe matsatsi otlhe ke yena he re robetse bosiu ke yena re emelang re ya ditirong re ro dira re tsheya dira tsa rena ha re di itse ka gore he re lla di lla le rona re tsheya le rena ho tsena o kry-a segongwana sa batho ba ntshimola ba didimala mara ga gona mathata Dafita ka January ruta gore 2025 re batjha re gololotswe ke morena ya philang jaaka nonyane e falotseng serai sa mothaisi mogala wa kgaoga a re se ikobonyeng modimo a rena ke modimo a phelang a re a timela tlase a tshireletso le diphuka tsa morena go na le bophelo ba Kriste a re meng ka dinao ntwa e bolotse maba o shenne meno le gare go ntlu ya morena ga re sa tlhole re tlhompha le lentswe la hae e ke nako ya gore ba Kriste re be ba Kriste ba nnete ba ile gore batho ba tla bona morena go rona a re tshwaneng le Israele le rona re falotse re seka ra ba serai maphelong a bana ba ba Mina Thoko ha binare lefelle mo ke tsamayang teng go latlhega ba bangata empa nna ya ntsamaisang ke Jesu ke ena monga tsela le gompieno mosadi o kile a ema dingwaga se more than 15 a re nka tshwara moja wa kobo ya hae bophelo ba ka bo ka fetoga sefofu sa ema sa re ge nka gowa ka ge ke utlwa go thwe morwa motho o tla feta ge nka gowa o tla nkutlwa le nna nkgaogela monna ntse more than 37 years mo letsheng ge utlwa lentswe la Jesu a re morena le nna ke kopa ge o ka mphodisa a re nne le tumelo eo gore yena modimo ya re falodisitseng 2024 le gompieno o sentsana le teng re tla falola tlase o tshireletso wa modimo ga gona sello le khuruanya meno ke boitumelelo le thabo fela se modimo a re kopang mo go rona ko gore re mo dumele ka botshepegi re ka bua yang ka melomo re a tshepagala modimong dipelo tsa rona di tšhilafetse re ka bolela yang ka melomo re a tshepagala modimong diketso tsa rona di sa bontshe yalo a re beng ba Kriste ba nnete le rona re opeleng sefela ra falola serai sa motheisi ya ka nonyane mogala o kgaogile morena wa mashomashomo wa re rata o re file bophelo o re file tsotlhe tse di siameng ke rona re retologileng re mo file mokwatla re tsamaya the opposite direction le ene e ke nako ba Kriste a re weleng ko moreneng o re Noah ne aga a reka o ema pele ha yona o opela Mina Thoko a re kenang botlhe ba ka se sa le teng re bo bone boholo ba morena a ke sa gopola gore ke eng se seng gape se sentsane re se tlhoka mo yena o re bontshitse tsotlhe tse dintle maphelong a rena le mo ne re itlhobogile mo teng o re falodisitse le mo ne re bona gore mo re ka se kgone he re gadima ko morago re santsane re ipotsa dipotso gore re fetile yaanong ke mang yo a ka tshwanang le morena le ge re mo direla diphoso a se re judge a re bulela matsogo a re falodisa ya ka nonyane o sentsana le teng morwa re le gompieno kgaitsedi ya ka mme wa ka o sentsana le teng morena le ka jeno go ka khubama wa tlogela tsotlhe tse di sa siamang wa dumela mo yena a ka go sireletsa le ka go fetisisa morena modimo a ka re ya leboga ka lentswe le a lage dibileng tsa bana ba gago go ya bosakgotleng amen